Mec, Ouais. je peux me servir une bière dans ton frigo? Ouais, bien sûr, vas-y, fais comme chez toi. Non, par contre, on va être très clair, tu me donnes pas d'ordre, d'accord? Pardon? Fais comme chez toi, bah c'est si je veux, hein, je suis pas ton chien. On est ok? Mais oui, mais justement, C'est clair, on est raccord? Ouais. Super. Voilà, maintenant t'as pas répondu à ma question. Est-ce que je peux me servir une bière dans ton frigo? Bah, tu fais comme tu veux, en fait, parce que... Non, tu commences pas à m'embrouiller avec des si je veux, si on est chez toi, d'accord? C'est toi qui décides. Est-ce que, oui ou non, je peux me servir une bière dans ton frigo? S'il te plaît. Bah oui. Voilà. Merci beaucoup. La politesse, le respect, c'est dans les deux sens. Et excuse-moi.